Dede. Dede mau mendut, Dede mau mendut. Dede mau mendut ya. Ini ada kalau pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua. Udah tahu saya ada acara. Paham. Paham, paham. Gede baca tuh. Mas, dibayar. Bang, kalau kata juragan gue, bilang tradisi dimakan zaman budaya asing selbagai-bagai. Masuk ke tempat juragan kedua sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayah ame Bang Aldi. Ame orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semua. Sebelumnya Bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Aldi ame orang tuanya bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Oh, jadi Bang Aldi sama rombongan datang kemari cuma minta maaf. Maksudnya? Suka lebaran, tolol. Ngapain? Lu ngapain? Lu dulu pantun bego gue. Bang, kalau kata orang kampung sini, jauh-jauh kerawa buaya. Terus? Tapi jauh kerawa kemiri. Jadi? Nih, orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya. Maksud Bang Aldi datang kemari. Oh, jadi belum dikasih tahu tujuan Bang Aldi datang kemari. Lu mau ngapain? Mau sholat jamaah sini lu? Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih datang ame Bang Aldi ame orang tuanya udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Oh, jadi Bang Aldi amanya Babe jadi tujuan? Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari, kakek bakal nanti Bang Aldi berlari-lari. Kalau bukan lantaran Pok Ninuk. Kalau bukan Pok Ninuk yang jaga warung, tolong. Kalau bukan lantaran Pok Nuke, kakek bakal nanti Bang Aldi datang kemari. Pok Nuke. Nuke siapa? Nama panjangnya Bang. Nuka Yunita. Bapaknya siapa? Bapaknya Bang. Sudrajat. Bapak Sudrajat, nanya kakinya gua tendang lu. Tapi juga salah, biar jelas lu mau Bang Aldi salah orang. Emang udah mentoknya di sini. Oh, lantaran anak juragan gue. Jelas. Bilang nama Bang Aldi. Kenapa? Kakak salah Bang Aldi di lemari. Terus. Tapi bisa kuncinya. Jadi. Nih, kakak salah Bang Aldi datang kemari. Tapi saya sama juragan gue yang punya. Oh begitu. Jelas. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Pok Nuko udah ada yang punya. Nih kalau Bang Aldi demen sampai mau ngalangin. Kalau nggak ngotot nggak dibayar. aja. Eh, di kampung Bang Aldi nggak ada perawan. Mentoknya di sini. Ngapa? Bekeras. Eh, terakhir kali gue bilangin sama lu. Kenapa? Lu kalau lewat jalan Kemayoran, Terus hati-hati jalannya licin. jadi Eh, daripada satu orang kesalahan, lu pilih mati apa batalin. Kagak bakal gue batalin. Buset. Sama. Bayaran sama-sama juga. Sebutin syarat-syaratnya. Oh, Bang Aldi pengen di perkawinan. Jelas. Ujang hidup batangnya musiman. Jadi Sedang bulan Asyura. Nih, kalau Bang Aldi pengen di perkawinan, lu juragan gue Pujawara. mana? Tenang nih tukang kambing nih. Ini jagal kambing lihat tuh. Ya. Eh, Bang Aldi, lu nggak sembarangan dapetin adek gue. Oh, Emang bulan roe jangan dihitung, gua carawihnya kudu pelan-pelan. Eh, aye malu sama rohnya Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji main pukulan. Betul, Bang Sumat. Stop, Bang Aldi, gue belum dibayar. Ini lu monyong. Bicara aja lu mesti dibayaran. Oh, Gitu. takut pulang Bang Aldi. Tradisi orang Betawi selangkah dua langkah kudu bisa main pukul. Jelas. Eh, punya tanam-tanaman sawi badan berasnya habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Eh, Bang, kalau mau tahu dalam merah, we, lu kudu tahu namanya Kalismanan. Kalau mau tahu namanya Jaware, lu sedikit buka permainan. Stop. Tadi nyontek. Nah, we kau. Ah, iya lagi. Pegangin halo-halo Naya. Pulang. Oga pulang begitu aja. Ngotot lu. Bekeras ini hari. Bener nggak mau pulang? Lu kasih masuk Bang Aldi buat duduk di kelaminan. Pelaminan tolong. Sakit. Terus maunya bagaimana? Eh, lu jangan main nikah-nikah aja. Kenapa? Lu pengen nganterin Bang Aldi pengen duduk nikah. Iya. Eh, lu tahu apa arti nikah? Ya. Eh, orang kuliahan tahu arti nikah. Oh, Bang Aldi kuliah. Iya. Kuliah di mana? Di UGM. Gajah Mada. Gendong monyet. Eh, nikah terdiri dari 5 huruf kata NIKH. Ah, pinter lu. Iya. Gua tanyain satu-satu huruf. Kenapa? Dari N apa? Nilai-nilai dalam keagamaan Islam. I. Ikatan suami istri. Nah, K. Kita doakan biar menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nah, A-nya. Antara doa dan air mata selalu tercurah. Tumben pinter lu. Jelas? Nah, laki itu tanya sama lu. A. Ah, nanya mulu. Capek tanya mulu, suara udah serak nih. Girang bener lu. Bukan girang, kesel, tolol. Keren girang. Biarin lu. Ini tahu menamai saja di gemuk lu. Kalau bukan antara sifat, mau gak gue main? Terus pokoknya bagaimana? Terserah lu. Bang! Lari-lari di siang hari. Jadi Kembang hitam belum tentu mati. terus Eh, gua di pojokan warung. Gua jongkok diri. Gua jongkok diri. Cuma berantem yang gua cari. Coba jongkok kami supat ciuman. Begitu. Hah? Eh, jalan-jalan ke tapi rawa makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Biarin aja. Eh, bener kata lu makan kue satu di bulan Maret. Makanya jangan berebutan. Terus Eh, biar kata badan gue, ini teman gue tiket tahu tinggal rebutan. Anak babi. Oh begitu. Bang, Apa bang bang bang? Terus ini? Hah? keruput. Dikerukut. Dikeruk. Begitu. Pelite sumbunya hitam. Baru pantun. Lu kaget tahu. Kenapa? Kalau sarung udah di pinggang, Oh marah. lapar tolol. Segedean. Kita sungguhnya hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang menang. Wes. Lu yang pukul, yang tangkis. Eh, musik berhenti. Lu kasih ke topeng monyet. Udah diam. Hah? Tebel banget nih kayak bikinan ya. Hah? Bas, bah, tuh. Hah? Bas. Lu bener nggak mau pulang? Nah, pesan terakhir buat bini lu apa? Jamet itu. Maksudnya Jamet. Pesan terakhir buat bini lu. Sebelum lu mampus. malu buat gue. Ayo. Bas. Bas. Aduh. Dia resiko anak Bang Pitung. Iya, tanggal Tenang, ada gua. Cing mau turun dulu ya. Cing turun dulu ya, doain biar menang ya. Masih ada gua minta yang paling jago, nggak tanggung-tanggung dah. Tenang, masih ada aku di sini. Paling jadi perawan di kampung Iwan, gua bilang. Eh, nyari balik, ntar malam balik kalau rombongan gua udah boleh masuk dalam. Oh, lu masih nantangin gua. Gua mau masuk, Iya. balik, gua kata balik, balik. Bayar. Bayar yang balik. Mau tampar aja satu tangan dong. Gimana? Pakai dua tangan, kayak gua. Minggir. Gua nggak mau minggir. Lu belum tahu siapa gua. Siapa? Lu kenalin nama gua Kiran. Iya. Banyak yang bilang ini Kiran manusia kagak punya pikiran. Oh, gila lu. Gua pantun PA. Terus? Hei, di depan Kiran gua ngomong jangan sembarangan, jangan sesembarangan. Ah. Kalau Kiran dapat gebrak ini satu rombongan bisa mambrak mauran. Oh, begitu. Gua nggak tanggung tanggung kalau pantun. Jadi lu bicara ngagul. Ngaku. Hei! Kenapa? Pelan-pelan monyet. Jalan-jalan ke tepi rawa, mepet mobil kusang kembali. Lu kalau pantun jangan begitu dong, ada nadanya. Bagaimana? Bang jalan-jalan ke kampung rawa begitu. Jalan-jalan ke tepi rawa, naik metro mini, gosang ke maling. Maksudnya? Baju lu di sini boleh jawres, malam gue pakai rok mini sama legging. Pas. Oh, kamu nih. Oh, pengen gambar aja. Aku ini aja. Ada nih. Ayo. Nih, Enak nih. Wah marah nih security nih. Marah. Gua belum tidur nih. Ayo. Ayo. Baju. Jangan. Kita saweran kali. Ayo. Nih. Tak. Balik kita. Nah, enak. Sak. Sak. Nih. Satu tuh. Masuk. Ayo. Tak. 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 Ah. Nih. Gua digamparin. Ayo, udah. Eh, ini hari masih ada kok gue minta paling jago jedokin di mari. Masih ada gue. Oh, jadi masih ada lo. Ya jelas. Lalu bilangin sama juragan lu baik juragan lu balik. Eh patang balik sebelum juragan duduk di bangku pelaminan. Oh, jadi juragan lu bekeras duduk di bangku pelaminan. Iya. Eh, ini hari jangan pakai lama-lama. Bang, kalau kata Bang Iwan Fals jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya cuma berarti. Ini hari lo juga pengen diadu. Kita buktiin siapa yang bakal mati. Sakit bego. Kepala gua kejeledak. Tidak. Gimana bang? Apaan? Cara pertama udah saya lakuin, apa yang saya udah omongan belum masuk dalam. Eh, lu nggak siapa tuh dapetin perawan Bapak Sudrajat. Bang, dia tahu yang namanya orang mati lu kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi berantem syarat pertama dipenuhin, tapi masih ada syarat kedua. Sebutin bang. Bang, kata Bapak Sudrajat. Rawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, Bapak kagak pengen. Bang, Aldi cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Assalamualaikum ya abil kiram. Inna jami'a li hurmati hadha fil majlisi wahdatun nikah. وقبل بترهب وسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Bagaimana bang soal silat udah ya tunjukin ngaji sike sekiranya juga udah abang dengar apa sekiranya bang Aldi sama orang tua besar keluarga udah bisa duduk di pelaminan. Bang, cukup kalau kata Bapak Sudrajat sama keluarga besar soal silat buat dunia abang paling jago, soal ngaji buat akhirat abang bisa. Nih, Bapak cuma pesen, mangga buka sebarang mangga, gua ini dalam alapin. Bangga buat tempat bangga. Calon mantu Bang Aldi yang Bapak harap-harapin. Alan wasalan buat rombongan. Assalamualaikum.